Anyamata ometa mbalimbali. Ngati dziko likuwonongeka, funsani anyamata ometa mbalimbali. Mudzi mwanu nkhuku zikusowa, anyamata ake ndi omwewa ometa mbalimbali. Munayanika jinzi pa chingwe palibe, finyani ometa mbalimbali. Tikadzangothana ndi awa tonse tidzatukuka ishi. Maonekedwe amutu ngati kamtumbira kakumanda tsitsi kungosiya pakati. Mabuluku awo nyotsonyotso anga afuna kuyenda malipyata. Akamayenda ngati akuponda khala kaphewa mmwamba. Chilungamo alibe nacho ntchito ambiriwo sawo pakusolola nkuipisira apo ayima ishi. Ndikuti ngati mwana wanu wamkazi wayima asali pa banja, sangakhale ena ntchito za anyamata ometa mbalimbali izi. Magetsi akumazimazimawa, pa switch akabungwe kolimbikitsa za mundimako payenera kukhala kuti pali anyamata ometa mbalimbali. Maukwati akumangothawa, onetsetsani mupeza mmodzi wa iwo ngometa mbalimbali. Tikadzangoti thanu kuthana ndi awa basi tatukuka. Ishi, ngosadalirika anyamata awa. Mapemphero osala kudya mpingo osamazemba nkukagaza nsima. Kuwasira mwana ndachoka kayo dzimuyang'anira. Upeza ali oyembekezera ngati ngwamkulu wang'ono amwera mkaka. Pachiwaya cha tchipisi usang'ane kumbali atenga chitatu pamulu kuonjezera pa icho akudya. Anyamata ometa mbalimbali ndi ukhuluku ndi munthu ndi msuweni wake. Ishi, ndamakhala olimba mtima akanganyawa. Moti sindikukayika anayambitsa maganizo opusa ogulitsa sukulu ya boma kwa amwenye kunduna wa zamalo uko ngometa mbalimbali. Akakhala awiri atatu pa mpingo abusa opani. Pakadutsa sabata mumva mgonero wasowa, mkate sukuoneka, komanso ababuku lokamba za chakhumi la malaki mu baibulo lakugome. Ishi, ndikuti ngati frames ikumaluza, phunzitsi nsiyene atha kukhala anyamata ometa mbalimbali. Mvula ikusowayi, anyamata ometa mbalimbali mwatisana gulitse mitambo. Amwenye maBurundi, maChina ndi maNigerians atasantaunimu. Katangale wake akupanga ndi anyamata ometa mbalimbali. Nde chilichonse amaona ngati malonda anyamata ometa mbalimbali awa ati haso. Kugulitsa wa aneba bakha, kugulitsa ya gulu voti, kugulitsa m'bale wawo wa chalubino, kugulitsa yawo foni. Sindikukayika moti mawa adzagulitsa shire nyanja ya Malawi ndi chagulupu chipatala tichenjere. Ndekuli atsikana ena nawo ayambapo kudula tsitsi kuchosa zingongo kuyamba kumeta mbalimbali. Nde awa akwatirane ndi anyamata ometa mbalimbali isongozi. Banja kungokhala ngati la anyamata okhaokha. Mwana obadwayo adzakhala chiphe tsogolo lowala la masewera ankhonya. Ndikuti ngati pali anthu odziwa kungongola ndalama osabweza, anyamata ometa mbalimbali. Otchena, onunkhira, ofayira fefefe, odula oti ngongole yake sanabweze. Anyamata ometa mbalimbali. Sindikukayika awo anagwirizira unkhosi wa banja la anthu ometa mbalimbali akumva nyunyunyu tsiku milandu. Ishi, ndeza ana zometa mbalimbalizi. Umawapeza abambo achikulire nawo ati mungopala mbalimbalimu kuti ndeiti zimayi wamkulukulu basi ati nafeso yomweyo yongopala mbalimbali kapado basi. Ishi, koma tiuchenjezeni anyamata ndi azibambo anu ometa mbalimbali. Kuphatikiza ino atsikana ndi azimayi anu opala mbalimbali takudziwani. Kudya mudya, koma mudya ndi misonzi. Subscribe to this channel. Please subscribe. Please subscribe. Subscribe. Share this video. Subscribe to this channel. Tell your friends to subscribe to this channel. Subscribing to this channel is very, very free. Please subscribe. I'm begging you in the name of God. Please subscribe to this channel. Please subscribe to this channel. Please subscribe.